Awathabi Charoidaba Meeoising, Karamba Meeoina, Awathabi Charoidabage, Amadi, Charoidabagi Maramna Karino. Awathabi haibasi dietary fiber, vitamin sing amasung mineral sing na chingbana, pikthan na yauraba, machi oiba polam sing na, khwaidagi hena yauba, uhai singi manungda amani. Chabada su hauba, machu mamen hek yengbada chaningba pokhanba, uhai asi hauziki matam asidadi, chahi chupa adumak fangi haibi yai. Mullaga chababu oire natraga sanglingaida salata haplaga chababu oire. Awathabi chabana hakselgi oiba kanaba kaya marumpi. Awathabi asi changnaina ayukta chaba natraga matam chadana poglakpa aram khaurangbabu kokhannabagidamag chabana thamoigi laina diabetes amadi cancer gi risk hanthanba ngami. Blood pressure hanthali amadi haksangi arumbak chang chana thambada mateng pangi. Awathabi asi haksangda aduki matik kanajarabasu uhai asi mipum khudingmakki oina chabada afaba safaba oitabadi yai. Akaknaba anaba sing laisenariba miyoi singna makhoigi masagi daita awathabi yauhanba tauroidabani. Awathabi charoidabagi maram sing amadi karigidamak makhoina awathabi charoidauribano haibadugi maramda khangminnasi. Ahanbada miron binupi. Mirolibi nupi amagi hakselgi damak amadi mahaki puknungda lairiba angang aduna chawkhalaknabagi damak haksangda kanaba machi oiba polam sing chaba maru oi. Adubu awathabi asidi mironbi nupi singna chagadaba afaba chinjak sing adugi maming sing dugi maraktagi lauthokhigadaba uhai amani. Athumba uhai asida latex yawi masina uterine construction tawhanba yai. Masina early labor haibadi nganna nawyekpa tawhallai. Masida pepen kauba enzyme ama yawi. Masibu hakchangna prostaglandin sing oiboi ningi. Prostaglandin sing asi nawyek hannabagidamak haibadi labor tawhannabagidamak artificial oina sizinaba potlam amani. Masina puknunggi angang adubu support tawriba membrane fauba mapangal sontahanba yai. Masi maru oina munfatriba awathabi chabada anamba thokalli. Ani subada heartbeat chang naidaba meeoising. Awathabi chabana heart kamari leinaba anaba singi risk hantahanba ngami. Adubu hana heartbeat chang naidabagi khudong chadaba mayoknaduna lairiba meeyoi oiragadi suksa sadabana hena fai. Study amana hai madudi awathabida cyanogenic glycoside yamdaba changda yawi. Masi meeoibagi digestive symptom da hydrogen cyanide puthokpa ngamba amino acid amani. Masida puthokliba compound asigi chang adugi haksel da kudong thiningai oiba chang yaudragasu chang hengalaklaga heartbeat chang naidabagi khudong chadaba mayoknariba meeoisingda madugi symptom sing adu hena fibam soksilhalakpa yai. Hyperparathyroidism gi khudong chadaba mayoknariba meeoisingdadi hairiba chapmanaba effect asi thengnaba yai. Ahum subada allergy sing leiba meeoising. Latex allergy diagnose tawba meeoising awathabidasu allergy oiba yai. Masigi maramdi awathabida chitinase kauba enzyme sing yawi. Enzyme asina latex amasung enzyme du yauba chinjaki marakta cross reaction tawhanba ngami. Masina hakthi khanba ningsa honba waba lokhuba amadi mit chot laubana chingba tawhallai. Meeyoi kharadi amunba awathabigi manam phauba hainadaba phauba yai. Mari subada kidney da nung leiba meeoising. Awathabida vitamin C gi chang ka henba chang da yawi. Hairiba nutrient asi afaba antioxidant amani. Adubu hana kidney da nung leibigi khudong chadaba mayoknaba leiraba meeoisingna nutrient asi henjinna chasillabadi khudong chadaba adu hena fibam soksilhalakpa yai. Vitamin C yamna ka henmanna chasinmanbana calcium oxalate kidney stone sing form tohalakpa ngami. Masina nung adugi chawbagi chang hengathanba fawba ngami. Asum tawba asina nung adu mapan thokpa yaukhinaba honabada wana thokhalli.
ꯃꯉꯥꯁꯨꯕꯗ ꯍꯥꯏꯄꯣꯒ꯭ꯂꯥꯏꯁꯦꯃꯤꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯏꯕꯦꯇꯤꯁ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯎꯍꯩꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯤꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯃꯦꯅꯦꯖ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯁꯨꯒꯔ ꯅꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯄꯣꯒ꯭ꯂꯥꯏꯁꯦꯃꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗ ꯊꯨꯝꯕ ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯍꯥꯏꯄꯣꯒ꯭ꯂꯥꯏꯁꯦꯃꯤꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯒ꯭ꯂꯨꯀꯣꯁ ꯂꯦꯒꯔꯤꯡ ꯏꯐꯦꯛꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯄꯣꯒ꯭ꯂꯥꯏꯁꯦꯃꯤꯌꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯒ꯭ꯂꯨꯀꯣꯁ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯥꯡꯗ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯃꯝꯅꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯤꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯣꯡꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯦꯜ ꯌꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ